tai tini sengoro nukha de sini bisingan koroksa sini okrabo kukti busang khanaka seng asane sekang koroksa o ha do khani bagai tobak khainai khub belai ke kubi kathar sini koroksa adong botini samai basa kari ka haibano ang obono sanamu sungo je bini sacrifice obo magnang thangniya tini aboni bwthai hisabai sung tini kwbangma result sung manka tini naite naite sung tabo o generation phai sokpaikha tini obono chung kaisa bini je sacrifice khaimani obono chung kaisa soromung hisabai sini sikla tabuk chung tabuk jara sikla boys songnai ba sini je next generation chung obono kok kasana mu chungo ang sini je ukluk tongnai rok to chung kwbangma bisi kwbangma lama tui chung jobak khlaimani phiaba jobak khlaimani abo jata fruitful ngai jata chung bwthai manai jat amai joba chung sini je senior rokni bisingtui okra rokni bisingtui chung khlaimani abo haikeno chung next generation ni borok rok obono chung kok kasanai je chung je mansa chung tabuk sini bubakram leadership chung tabuk samung khai tongo phiaba chung tabuk obono sini bo naharmung tongna nangnai je sini hano chung bahaike chung agami dino chung tebo je borni je thairilangmani okorono chung tebo muito khlainai chung sini next generation thani bo obono chung kok kasana chung je chung je bong thaino chung haino magrang khibinani ya chung agami dinobo mohai tebo chung jobak khlainani bagui chung hado phano chung tei kono dino kombonani riya amai chung samai chung tangi tebo chung samung khlainai abo se sini chrai ba next generation kok kasana chung hambai.